Ndai lang na, shanhte lamang hta shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Nhtawm, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Myitkyina Sara Daw Sasana, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai nga let, Kanbaw bungli magam a majaw Pangwa, Ginra, Hulu Shan de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra san ai ga san hpe htai ya na. Shi san ai gaw, Novena akyu hpyi ai shaloi, 9 ya hpyi ra ai hpe chye lu ai rai yang, malap mali byin nna, lani mi n hpyi kau ai rai yang, tinang hpyi da ai shaman chyeju gaw hpring tsup na kun, ningnan kaw nna bai hpyi ra na kun, nga nna san da. Ya, ndai, nang hpyi ai akyu hpyi ga hpring ai kun, n hpring ai kun, ngu ai hpe rai n tsun yang, Novena ngu ai hpe shawng, lachyum hpe shawng chye la ga. Novena ngu ai gaw 9 ya ngu ai re i, 9 ya ngu ai lachyum re. Chyoi pra ai nu Maria hte Madu Yesu a kasa ni, bai dai ten na Madu Yesu hpe kamsham ai Hkristan ni 120 daram re. Madu Yesu htet da ai majaw, ngai Wa kaw na, Wa kaw hpyi nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe an wa lahkawng shangun dat ya na, dai majaw nanhte Yerusalem de bai wa nna, akyu hpyi let a la mu, ngu nna htet da ai i. Dai majaw, shanhte marai 120 daram, Madu Yesu hpang jahtum shana shat sha poi galaw ntsa gawk kaw e akyu hpyi, akyu jawm hpyi nga ma ai da. Rai gaw, 9 ya ngut nna, 10 ya ngut nna jahpawt hkying 9 daram hkan re da. Chyoi pra ai Wenyi shanhte yawng a ntsa de yu wa nna, shanhte myihtoi htoi wa ai, nga ai. Dai hpe la nna, anhte nawku hpung kata kaw e Novena akyu hpyi lamang ngu ai hpe galaw hku rai nga ai. Dai hpe gaw, nawku hpung hku na dai hku galaw ngu na sharin ai gaw n re. Kamsham ai Hkristan ni, shi prat hte prat, mi wa jaw tsun ai chyum mungga kaw mahta nhtawm, 9 ya akyu hpyi ai, nu Maria hte shawng na kasa ni, Hkristan ni pyi gaw 9 ya akyu hpyi ai ngu ai hpe kasi la nna, Novena ngu ai akyu hpyi lamang byin pru wa ai re ai yaw. Dai majaw, Chyoi pra Wenyi hpang de, nu Maria hpang de, Madu Yesu a salum ningsang hpang de, bai na, n mai byin ai lam hta byin hkra karum ai, san pra ai Yuda hpang de, San Antoni amyu myu i, dai zawn re, 9 ya, 9 ya Novena akyu hpyi ai ngu ai rai nga ai. Dai re majaw gaw, nang malap kau tim, n malap kau timung, ndai gaw 9 ya ngu ai gaw, na na ngu ai lachyum rai nga, nang lu hkra hpyi na. Ya, nu Maria hte kasa ni shawng na, Hkristan ni gaw, Chyoi pra Wenyi du sa na hpe a la ai. Chyoi pra Wenyi du sa hkra a la ai. Dai re majaw, nang hpyi mayu ai akyu chyeju lu hkra, 9 ya sha n re, na na aten la nna akyu hpyi ra ai, ngu ai lachyum re yaw. N sim n sa kamsham myit mada tsawra ai hte hpyi nga na hpe mahtang madung da ga, ngu nna htai ya dat ai.